Velkomin í fjórða þátt af Fitness Tips stokkþjálfunar. Í dag ætlum við að fara í gegnum kassahopp, hvað er rétt og hvað er rangt. Margir vilja taka þetta hæsta kassan og hoppa upp á hann sem endar á því að það reynar miklu meira viðleggjan í mjöðmum heldur virkilega stökkkraftin sjálfan. Þess vegna viljum við frekar bara lægri kassa þegar við hoppum upp og viljum lenda aðeins uppréttari heldur þegar við hoppum upp á kassan og lendum í eins djúpri hnébeygju og við getum. Til að mynda er mjög oft postað á YouTube alls konar vídeóum þar sem menn eru að hoppa upp á kassa sem er yfir 1 metri en svo þegar þeir lenda upp á kassanum þá erum við nýjum alveg upp á höku og alveg djúpt niður í hnébeyginu. Það er ekki gæðið í þeim hoppum. Þess vegna viljum við lækka kassan og frekar hoppa upp og reyna að lenda sem beinust í hnjánum þegar við komum upp á kassa í mjúkri lendingu. Endilega veltið fyrir ykkur hvort þið séum og fáum kassa og verðum að fá næg gæður hoppunum ykkar. Takk fyrir í dag og sjáumst í næsta þætti.